Ecce Orpheus, optimus ex omnibus musicis, filius Apollonis et Musae Calliopis. Tacete, parva voce loqui, audire debemus. O, quam pulchra musica! Omnes laeti sumus, si Orpheus tibi tangit. Vivamus, mea Lesbia, atque amemus rumoresque senum severiorum. Omnes unius aestimemus assis, omnes unius aestimemus assis. Nulla est occidere et redire possunt, nobiscum semel occidit brevis lux. Nox est perpetuum una dormienda, nox est perpetuum una dormienda. O, quam bene, Orpheus! Recte dicit, optimus es, nemo id facit. Euridice, amica, placente tibi? Orfeo, quam pulchre tibi acanis, quam docte! Si mecum tu es, facile bene id facio, facile est. Haec laurat unic inspiratus sum. Improbe, non de me te rides? Quam tanto pere te amo, amata mea, sine te vivere non possum. Verumne est? Dic mi verum. Visne, Euridice, uxorem meam esse? Toto corde hoc cupio, saecula saeculorum cum tilerimus. Ubi tu Gaius, ego Gaia. Cur? Intelligere non possum. Euridice, pulcherrima inter omnes mulieres es. Sibi optimum maritum opus est. Mea, mea erit Euridice. Numquam alter vir erit apud eam. Vide, Ariste, sola est. Orpheus habet et Euridice sola est. Opportunitatem habet. Euridice, quomodo vares? Salve, amice, optime, gratias. Et tu? Tristes sum. Cur? Puella amo. Macte, et quae est puella? Haec puella maritum habet. O amice, doleo. Sed ea hodie mea erit. Ea maritum suum non amat, ea me amat. Tene dixit? Id scio, scio te me amare. Quid, egone? Ita, tu Orpheum non amas. Quid dicis? Dico te me amare. Non, non te amo, Aristeo, amicus es, sed non te amo. Euridice! Amata mea! Lux mea! Audisne me? Non! Euridice! Mortua est Euridice! O deos immortales! Cur? Cur? Ecce Orpheus, miserrimus ex omnibus hominibus qui in terra habitant. Per tres menses tantum plorat et clamat et vaginat, numquam ridet, et iam tibi tangere non vult. Miser Orpheu, desinias ineptire, et quod vides perisse, perditum ducas. Tace, tace, quid dicis, quid facis? Nihil. Ad inferos, ad mulierem amatam regnam, ibo, age, Orfeo, ad inferos. Ehem, amice, mortuus non est, et mortui tantum in inferos a Mercurio comitati ingredi possunt. Via deverte, Orpheus sum. Et ego Cerberus, et apud Plutonem et Proserpinam esse volo. Et ego ferias volo. Tunc i, solumne me relinqua. Non! Ita! Minime! Certe! Dico non! Haec ego dico sic. Exspecta, mortui ergo reduntur. Quid? Non! Ave, Pluto, et salva sis Proserpina. Quis es? Orpheus sum, ipse ad inferos descendi. Quid id facis? Eurydice me convivere volo. Non, non, id quod dis possibile non est. Precor, audi me. Marite eam abo, eam redde apud maritum eius. Uxor amatissima, voluntas tua est voluntas mea. Si Orpheu bene cantat, reddet Eurydicem ad lucem. Canta, canta mihi. Bibamus mea Lesbia comemus, rumoresque senum severiorum, omnes unius aestimemus axis, omnes unius aestimemus axis. Quid dicere possum? Marite eam abo dismiset ad terram eos. Ita, ita, magnifice cantat. Ita non, ita non. Noli viderem Eurydicem, usque ad in terra essem. Si eam vides antequam exire, nunquam eam ex inferis exibit. Estne manifestum? Ita, gratias, gratias vobis. Non! Estoy ya cansado. Al El que vulgui posar-se. Lux mea! Però aquest cara dura no ha fet res. És veritat. Un moment, eh? Silenci, això estàs gravant, eh? Sí, perquè es tracta de fer el making of. Estilo Dogma, no? Sí, no saben. No riguis. No, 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 no. Va. Vale, esperem a que es col·loqui el Dan, allò. Vale. Fem... Eurídice, tu què, no vens? Home, que diem que no. Home, i tant. Guillem.